Уӕлӕмхас ахуыры центр Тесла сывӕллӕттӕ исы ног ахуыры азмӕ. Ахуыртӕ сын уагъд цӕуынц ӕхсӕзӕм скъолайы. Уым сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕртӕ фӕдыздӕхӕны. А сейчас мы объявляем набор на новый учебный год по всем направлениям. Это ментальная арифметика для ребят от 5,5 лет, это подготовка к школе для тех, кто через год идет в школу, скорочтение, каллиграфия. И также есть программа общего развития ребят от 4 лет. Есть группы для четырехлетних детей и для пятилетних детей. Менталон арифметикӕ у ахуыргӕнӕн программӕ, размӕ кӕны сывӕллӕтты интеллект, логикон хъуыдыкӕнынад, уыдон ахуыр кӕнынц лӕмбынӕгдӕр уӕвыныл. Математикӕйы ацы хуыз сахуыр кӕныны фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон вӕййы вазыгджын рартӕ ӕнцонтӕй аразын ӕмӕ цалдӕр уысммӕ сӕ хъуыдыйы раппарынтӕ ӕмӕ бафтауӕнтӕ аразын, уыимӕ иумӕ ма сӕ фӕаразынц ӕнӕ калькулятортӕ ӕмӕ нымайӕнтӕй. Основная цель программы – это не то, чтобы научить детей быстро считать, это развитие, общее развитие умственных способностей ребенка, это развитие абстрактного мышления, понятийно-интуитивного, развитие фотографической памяти, визуальной памяти. То есть это такой, скажем так, инструмент, который помогает развивать головной мозг нашего ребенка, тренажер, скажем так. А быстрый счет – это уже скорее дополнительный бонус ко всему, что я ранее перечислила. Каждый урок делится на несколько частей. Каждый ребенок, у кого-то развита лучше слуховая память, у кого-то визуальная, а мы стараемся какую-то гармонию, скажем так, в это все внести и развиваем все. Скъола Тесла кӕд чысыл рӕстӕг йеддӕмӕ нӕма кусы, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ чысыл генитӕ ницы стыр ӕнтыстытӕ. Республикӕйӕн ӕддейӕ хицӕн ӕхсӕнадӕмон конкурстӕ ӕмӕ ерысты хайад исгӕйӕ рамбулынц призон бынӕттӕ. Мы очень много ездили на разные чемпионаты, по всему миру мы ездили. В Камбодже были, в Иордании, в Малайзии, в Казахстане. Последняя поездка была у нас в Санкт-Петербурге. Мы были, это был чемпионат России. Естественно, ребята из Южной Осетии тоже представляли свой регион, свой город. Очень хорошо показали себя, хорошие результаты. Все, кто поехали, заняли призовые места, что, несомненно, нас очень радует. Теслайы скъола ацы аз каст фӕуыдзысты фондз интеллектуалы. Рауагъдонтӕ фӕлварӕнтӕ куы радтой, уӕд сын уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд ӕхсӕнадӕмон сертификаттӕ. В августе ровно 3 года, как мы открыли наш центр в Цхинвале. И вот у нас сейчас ребята, наши первые студенты, пишут экзамен и получают сертификаты за 10-й уровень. То есть у них будет сертификат за 10-й уровень, плюс еще диплом об окончании нашей школы ментальной арифметики. Ныридӕгӕн Теслайы скъолайы ахуыр кӕны 100-мӕ ӕввахс сывӕллоны, фондз азӕй 14 азмӕйы карӕнтӕ. Гениты скъоламӕ сывӕллоны ныффыссӕн ис уагдоны администратортӕм бахатгӕйӕ. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информаци ӕмӕ бастдзинӕдтӕ ссарӕн ис социалон хызӕгты Теслайы скъолайы фарсыл. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.